Ngarang Khongjom Keithel da laiba hardware dukan amada masak khangdaba singna mapang kanba bom ama thamjinlamba adu boyani da phonglo tuna ngase Khongjom nge maira phaibi sing club ki thongmi sing madi Khongjom Keithel dukan falbu miyoi sing na nongmagi sintha leptuna wakat mifam famkhre ngasi wakat mifam da mirakta bom thamlamba yaning de miyam da ki akhang pibi gano aikoi ingne chikna leijage sel gi diman lepiro haibna chingba thaba play card kya su pa ki bagolina na kolau kya su lakhe wakat mifam da saru yakibi maira phaibi khangemam ongbi sanam chana hairakhi bada Ngarang masak khangdaba singna dukan amagi mamangda mapang kanba bom ama thamjinlamba asi yaning de bom adu miyam da aki akhang pibane pegliba angang sing amadi ahal laman ason ana kayati mipai thiba phaunare miyam marakta bom na chingba thamjin patana tana lanai oina sel gi diman kya toina tawsalakpa asi miyam na yaning de miyam da puba thambangam loidaba sel gi diman tawba amadi bom na chingba thamjin tuna aki akhang pibagi thawong asi tawbiga no haina su apil tawraduna magna makata na hai mamang chahi gi me hum dagi lal horokpada ke Khongjom gi miyam amadi dukam famba singna angam ba tembang sing pangduna lakle matung da su pangki gani adu bo lanai oina yumnakta bom na chingba thamlamba asina miyam da aki akhang phawle ahan laman haurak liba angang singda asigumba aki akhang pibi basi matung da tawbiga no hairakle June ki date 25 akoi Tuesday numit asida koi Khongjom bazar da maira paibi sing amadi club ki member sing adegi lekai ki meyosing na apunba phamjar be wakan mifam ase koi ki Khongjom bazar da atamna na dukan sing amadi yum sing da individual oiba maong da sen gi demand amadi yamna aki akhang nangba ya ba bom na singba thamam ase akoi na thamoi sing na yaning de haina koi na condemn tawjari kari gumba bom dana mirakta soidana koi ki pokharak pa taragadi dukan natraga yum sing du dana tan akoi bada leiba sing da jo aso apan nanga duribani hariba area du da pikliba angang sing solaba ahan sing lei makhoi ki thamoi da sok sakhi ba haiba se tungda afaba gi khudam oiningai oide aduna nungsiraba ibung ipa singna hariba thong sing ase tawhanjaning de